Dà bhainne orains agus cèic, mas e do thoil e. Yeah. Faodaidh sibh teicheadh nuair a tha sibh a' fàgail. Tapadh leibh. Sin far an do shuidh sinn còrr is 10 bliadhna air ais. Tha fios agad, a Mhàiri, nam biodh mo roghainn agam, nach fhàgainn do thaobh airson mìle not. A bheil thu a' tuigsinn? Tha mi a' tuigsinn gun teagamh. Tha mi a' tuigsinn. Feumaidh mi falbh. Tha e a' coimhead eireachdail ann an èideadh an taighdeir. Bidh e na dheagh-thaighdeir, 's bidh na h-eileanan moiteil às. Ach an till e? Taing, chì mi sibh a-rithist. Tapadh leibh. Feasgar math. Bha sin math. Cha tàinig atharrachadh air an sgrìobhadh aige. Tha e a' tighinn an seo gam fhaicinn. Còrr is 10 bliadhna, carson a tha e a' tighinn a-nis? Carson a dh'fhuirich e air falbh cho fada às dèidh an cogaidh crìochnachadh? Gun fhios an robh e beò no marbh, agus a-nis tha e airson tilleadh mar nach robh sìon air tachairt. A bheil mi gòrach coinneachadh ris? Tha mi seachad air, 's chan eil e a' dol gam ghortachadh tuilleadh. Feumaidh mi bhith làidir. Thàinig mi a chionn 's gum bithinn còmhla ribh aig an àm seo. Taing, tha mi dìreach a' dol a chrìochnachadh seo. Iain, 's e seo do mhac, Iain. Dad, càit an robh thu? Carson nach do thill thu? Tha mi duilich. Cò bhiodh gam iarraidh 's mi a' coimhead mar seo? Sìne.